Dolaş dolaş dolaş. Başım döndü ya. Millet nasıl buluyor bu mantarı anlayamadım. Sonra da bir tane kocaman gözümün içine girince kocaman bir tane bulduk. Vatana millete hayırlı olsun. Tam da sandal ağacının dibinde sandal meyvesi yerken bunu bulduk. Hayırlı olsun. 10 kadar oldu. Devam. İçeriğimi beğendin mi? Abone ol, beğen, paylaş.